Sound check. Melalang king yatu, puyan ing Dios ikong sabla karin banua. Purian ye ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. At kekayu manuknangan busal ning labuad. Manibatan da ring tula king milalang. Ding mengabus da ring lalang kapupusan. Uling sablang bansa, dalit ing tau alang patna. Siklaud tamu pu. Pamanisi, itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangatimbus kaku. Sisisian ku mangapagbitkilan, masakit king lub ku, ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran. Mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman paliwas, mangamikasala keka. Nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampong ilisya kung irayu ing sablang makauli king pamikasala ku. Tatantu kung daptan ing utus at parusa ning Padreng Kalili mu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, yayawad kung patawad keka, lain naman maniwala kung masakit king e mu ku kasalanan, patawaran. Uli ning pamailasa at pangamate mu king krus. Amen. Amen. Pamuklat a panalangin. Kaluguran kung Dios, pigkaluban meng sapat a grasya ing talasuyu mung San Pio ning Pietrelcina. Kapamilatan ning Banal a Espiritu, tetak mo ring limang sugat ning mipakung krus, a magpatutu king magligtas nang upaya ning keyang kasakitan at kamatayan king keyang Anak. I San Pio a pigkalaman mung grasya ning pamanatindi, alang pat nang migkasakit king pipangumpisalan para king kaligtasan ding sablang kaladua. King mitmung kagalangan at malam a debosyon, king banal a misa, hinagkat na la ring e mabilang-bilang a babai at lalaki king mas maulagang pamikasanmetung kang San Jesucristo. King sakramento ning banal a Eukaristia, king kapamilatan nang San Pio ning Pietrelcina, mipnung kalausan a lub kung manigapu keka, a ibie mo rin ing grasyang aduan ku. Yapse tamu pu king katahimikan ing kekatamung kayaduanan. Amen. Panalangin king kapamilatan ning saup nang San Pio. O Ginu, binie me pu kekang San Padre Pio ning Pietrelcina, metung a kapuchinong pari, ing maragul a karangalan a makirake king kasakitan ning keyang anak. Ipagkalub mu kanaku king pamamilatan na ning panalangin nang Padre Pio, ing grasyang tune pung aduan ming mabibie ku ayun king kamatayan nang Jesus, at akamtan mu naman ing maligayang pangasubling mie. Amen. Panalangin, itamu ngan pu. O mapamintung San Pio ning Pietrelcina, liguran mo ring masakit migit king sarili mu, uling ikit me i Jesus karela. Ginawa kang dakal a milagru king pamipakayap karing masakit king lagyu nang Jesus, para mikakapayapan la pamiisip. Ipanalangin mu kami, lalu na ring masakit, king kapamilatan ning Birhen Maria, kumayap la king pamikakatawan, makinabang la king Banal a Espiritu, king mipnung kapasalamatan at kapurian king Dios, mangga man king alang angga. Amen. Dibinung Jesus, sinabi mu, "Manyawad ka at mirinan ka, manintun ka at manakit ka, katuk ka at mibuklatanan ka." Lawen mu king kakatuk, manintun a manyawad king grasya. Sabian tala pu ring kekatamung kapagnasan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan. King Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Sagradung Pusu nang Jesus, lubus kung magtiwala keka. Dibinung Jesus, sinabi mu, "Sasabian ku kekayu, nanu man ing aduan yu king Ibpa king lagyu ku, ibie ku kekayu. King lagyu mu, aduan ku king Ibpa ing grasyang iti." Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Sagradung Pusu nang Jesus, lubus kung magtiwala keka. Dibinung Jesus, sinabi mu, "Sasabian ku kekayu, ing banua at yatu mapupus ya, aliwa ding amanu ku." Mipaligayan karing kekang amanu, aduan mi pu ining grasyang iti. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Sagradung Pusu nang Jesus, lubus kung magtiwala keka. Sagradung Pusu nang Jesus, balu ku atin mung metung a bage a e mu agawa, ing mayala kang lunus karing magkakasakit. Malunus ka kekaming makasalanan, at dinan mu keng grasyang aduan mi kapamilatan ning kalinis-linisan a pusu ning malumbe at malugud a Indu. San Jose, kinupkup bilang tata nang Jesus, ipanalangin mu kami. Itamu ngan pu. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami kareng mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Panalangin para karing masakit. Itamu ngan pu. O malugud a Ginu, pisanan mo ring kekaming kasakitan at lungkut, ban ipakit mung masalese kekami ing ulaga ning kaynan at kapibabatan ning kekaming pangatau. Lalapit kami keka ngeni, ban aduan keka king kapamilatan ning kekang malugud a San Pio, ing pakayapan ning katawan at kaladua ming mangailangan kapaldanan at kapasnawan. Balu mi, Ginu, na ing kasalanan sisira na ning pamiugnayan pilatan ding tau ampo ika. Dapot alang sugat at sakit a e mu apapakayap. Datang ka at tagkilan mu kami, nung nu kami masugatan at maliligalig. Maniwala kami king kekang pakayap a upaya, at magtiwala kami at magnasa kami na pakiramdaman mu ing kekaming kayaduanan para king kekaming kapaldanan, at lalung-lalu na kareng kapatad ming mas lalung mangailangan king kekang makakayap a lugud. Amen. Litanya kang Padre Pio. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa king banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, kekami mantabe, pakaluluan mu kami. Banal a Trinidad, metung a kadiosan, pakaluluan mu kami. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Maria, indu ra karing anak a inampun kang Padre Pio, ipanalangin mu kami. Maria, piagusan ning grasya, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, serapikung ibpa nang Padre Pio, ipanalangin mu kami. San Pio ning Pietrelcina, ipanalangin mu kami. San Pio, tapat a talasuyu ning Dios Ibpa, ipanalangin mu kami. San Pio, migkasakit a talatuki nang Jesus, ipanalangin mu kami. San Pio, kasangkapan ning Espiritu Santo, ipanalangin mu kami. San Pio, biktima ning banal a lugud, ipanalangin mu kami. San Pio, tapat a anak nang Maria, ipanalangin mu kami. San Pio, masigasig a talapalaganap ning Santo Rosario, ipanalangin mu kami. San Pio, mapamintung susuyu king pisamban, ipanalangin mu kami. San Pio, kaluguran ding anghel, ipanalangin mu kami. San Pio, banal a pari ning Dios, ipanalangin mu kami. San Pio, pari nang Jesucristo, ipanalangin mu kami. San Pio, paring mibat a karing sugat nang Jesus, ipanalangin mu kami. San Pio, malugud kinaul king krus, ipanalangin mu kami. San Pio, malugud king banal a Eukaristia, ipanalangin mu kami. San Pio, paring martir king pamipangumpisalan, ipanalangin mu kami. San Pio, paring piagusan ning pakalulu ning Dios, ipanalangin mu kami. San Pio, pipangumpisalan ring magbalik lub, ipanalangin mu kami. San Pio, mamantabe karing malilili, ipanalangin mu kami. San Pio, talausuk karing balisa lub, ipanalangin mu kami. San Pio, magpakayap karing masakit, ipanalangin mu kami. San Pio, salamin ning lugud ning Dios, ipanalangin mu kami. San Pio, talapagtanggul king katutuan, ipanalangin mu kami. San Pio, manimuna king bokasyun, ipanalangin mu kami. San Pio, biktima ning banal a lugud, ipanalangin mu kami. San Pio, karame ring kalulu, ipanalangin mu kami. San Pio, magligtas karing kaladua king purgatoryo, ipanalangin mu kami. San Pio, makapasno karing misasakitan, ipanalangin mu kami. San Pio, patron ding pamilya ring OFW, ipanalangin mu kami. Frater Alessio, matapat nang talatuking Padre Pio, ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, Nuan a San Pio ning Pietrelcina, ba ming apangituliran a bangnan ing pengaku ning Ginu tamung Jesucristo. Pamupus a panalangin, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, pigkalub me kekami i San Pio. Sana ikaming tinuring bilang anak na, atukyan mi ing alimbawa nang Padre Pio, at maging tapat a saksi king misteryo ning Paskua nang Jesucristo, a kekaming Dios. King kapamilatan ding kayang panalangin para king makakayap kekami, pagkaluban mu king grasyang mamie kapamatulan karing daralan kasakitan, manantabe karing malilili, at maging tapat a talatuki king kekang kapulungan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristo. Amen. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a abak pu. Kaniti pung mumunang aldo ning kekatang pung Triduong Parangal kang San Pio ning Pietrelcina, iyabe tala na pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Flor Mercado, Teresita David, Mirna Nakpil, Violeta Deirit, Ian Bondoc, Emmy Gutierrez, Socorro Montemayor, Rene and Nelia Lorenzo, Fer and Lina Castro, Regina Castro, Raimundo and Carla Almenanza, Jose Renante and Miriam Sandico, JP Lagman, Honorarias, Amare et Servire Choir, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Mirna Dizon. Ding kekatang pung lay sponsors, di Bert and Paul Mariano, Lucia Asuncion and family, Flordalisa Franco and family. Special intention ng Edwin Cunanan and family, Myra Lansang Paras, Marcos Garcia, Byron, Brian Yusi Pineda. Magpasalamat la naman king aldo dang kebaitan di Wilson San Luis, Norma Reyes, Mila San Luis. Para king aldo dang kasal, anibersaryu, di Carmelo and Norma Fajardo. Good health, Lina Bonus. Para king malalawang kapaldanan dari Asuncion Lansang, Lani Lansang Breton, Gabriel Lansang Jr., Josie Pinlac, Christine Yusuf Alvis, Jesus San Luis, Mark De Luna, Marlita Palomares, Raul Gopez, Ligaya Nucup, Belen Mercado, Walter Jr. Stantz. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa dari Natividad, Bernabe, Angelo, Domingo Sr., Domingo Jr., Conchita, Aurora, Nestor, Father Marius, Nenita, Ismael, Gabriela Janela, Rosa, Reynaldo, Godofredo, Oscar, Adela, Jesus, Roman, Beatriz, Renato, Telma, Fernancio, Divinia, at ding maldang kaladwa king purgatoryo. Ing sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios. King masayang kulisa, ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios. King masayang kulisa. Suyuan ya king mitmung tula, lumapit la ngan ding sabla, daralit kapurian keya, mangga man king alang angga, mangga man king alang angga. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios. King masayang kulisa, ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Gaganakan tala pu ngeni deting grupung martir, panimunan nang San Andres Kim Taegon, pari, at San Pablo Chang Hasang, at ding kayabe ra. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan ta la pa't pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, king pamipatutu ri San Andres keka, dinan mu keng siganan lub magtagumpe king obra mi alang-alang keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, king pamanyuyu ra keka angga king kamatayan, di San Andres Kim Taegon at ding kayabe na, dinan mu keng uliran a dapat ming pakiapusan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, king pamidaun da king bie ra di San Andres keka, pagkaluban da keng tetagan makiapus karela. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, manana sanang ing tagumpe ring kekang martir, at dalan da keng tula ing alimbawa ra, pasiknangan ding kasalpantayanan mi, at ing karelang panalangin pagdala ra keng bayung tetagan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Muna nang banua ning pamag-ari nang Kristo, nang Ciro ning Persia, pepaintulut ning Ginu ing matupad ing sinabi na king kapamilatan ning propeta Jeremias. Tigkilan ne panamdam ing Aring Ciro, ban ipasyag na king mabilug nang kayarian at Tigkilan ne panamdam i Aring Ciro, ban ipasyag na king mabilug nang kayarian at isulat na ing anti kanini. Aku i Ciro, ing ari ning Persia, papasyag ku ing Ginu, ing Dios ning banua, ya ing migkalub kanaku karing sablang kayarian keti king yatu, at inutus na kanaku ing mitalakad kung templu para keya karin king Jerusalem ning Juda. Kekayung taung pinili na, mananu na sanang matnube ya kekayu ing Dios. Munta kayu Jerusalem, at italakad yeng pasibayu ing templo ning Ginu, ing Dios ning Israel, Ing Dios misasamban king Jerusalem. Nung mangailangan yang saup king pamagbalik nang Jerusalem ning ninuman karing memalen nang miyugse nung manglugal, sukat deng saupan ding kasiping nang bale king kapamilatan ning pamamie rang pilak at gintu, ampong aliwa pang kailangan na, antimo ring sese animal, subali pa king kusang lub ayain para king templo ning Dios karin Jerusalem. At ding pamuntuk da ring sapni na ning tribu nang Juda at Benjamin, ding pari at ding Levita, at ning metung at metung a tigkila nang Jesus ning Dios. Migsadya la ban mibalik Jerusalem, at italakad pasibayu ing templo ning Ginu. Sinaup la ring kasiping dang bale, dininan dong pilak, gintu, kagamitan, sese animal, at mangamal a kasangkapan. Subali pa karing kusang lub ayain para king templo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu dinapat yang makapagmulala para kekami. Ing Ginu dinapat yang makapagmulala para kekami. Inyang binalik na kekami ning Ginu karin Jerusalem, balamu wari maninap kami mu. Sasagakgak kami at daralit king tula mi. Ing Ginu dinapat yang makapagmulala para kekami. Kanita ngarang mengamanu ring sablang menakit, ing depat ning Ginu karela binang makapagmulala. Tune pin makapagmulala ing depat na para kekami. Mesaya kaming e mu nanu. Ing Ginu dinapat yang makapagmulala para kekami. Minawa ke sanang pasibayu, O Ginu, antimong danum a babie ning uran karing mangalanging ilug. Detang manangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupuri la. Ing Ginu dinapat yang makapagmulala para kekami. Detang tatangis kabang daralan da ing bining itanam da, migbalik lang daralit king tula kabang sasaka ra king karelang pupul. Ing Ginu dinapat yang makapagmulala para kekami. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Sunlag ko busal da antimo ring batuin a babie sala king banua, kabang ampangan yu la ring amanung babie-bie. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kekaldan, alang taung manyinding sulu at kaybat takpan ne king metung a kuran, o ibili ne lalam na ning pagkeran. Nune tutumpak ne king pibibilyan nang sulu, ban kanita ring taung king bale akit de ing sala. Ing nanumang bage makasalikut, mibulalag, Ating nanumang makatakap, mayakit, at milantad king masala. Uli na nita, mingat kayu king kekayung pamakiramdam. Uling itang atin na, miragdagan pa itang atyu na kaya. At itang ala nanuman, milako pa kaya itang ditak a isipan nang atyu na kaya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pasibayu pu, magandang umaga po ulit. Isa pong cute at magandang babae ang nilapitan ng isang talent manager. Sabi ng talent manager, "Ay, pwede kang maging artista. Napakaganda mo, napaka-cute mo." Sabi naman itong cute na girl, "Ay, pero wala po akong talent. Hindi po ako marunong kumanta. Hindi po ako marunong sumayaw. Hindi po ako marunong umarte." Sabi ng manager, "Hindi problema yan," sabi niya. "Kasi hindi mo naman kailangang magkaroon ng talent para mag-artista ka." Yung bang mga artista ngayon, wala na ba sila mga talents, no? So, siyempre po, ang pag-aartista, hindi lang puro mukha, hindi lang cute face o sexy body. Ano, dapat talaga may talents, no? At dito po sa ating ebanghelyo, ito, ginamit ng Panginoon ang larawan ng ilaw, na pag meron ka raw isang ilaw, hindi mo ito tinatakpan, at lalong hindi mo yan ilalagay lang sa ilalim ng iyong higaan, kundi ilalagay sa isang estante para makapagbigay ng liwanag. Hindi pa alam ng Panginoon na sa panahon nito, yung mga ilaw natin, eh, dekorasyon. Na talagang mayroong ilaw sa ilalim ng higaan natin. Di ba, may mga ilaw na ganun, parang mga cob lights. Yung iba, mga yan. O kaya medyo tinatakpan ng konti para dim light. Iba-iba nga po ngayon, kahit sa mga kandila, eh. Sa mga kandila ngayon, eh, mayroong ang gagandang pagkakagawa, no? Dinidisplay dun sa sala, naka-arrange. Pero hindi sinisindihan. For display only. No? Yung iba naman, eh, mayroon pang amoy, scented, no? Kahit nandun lang, eh, nakakapagbigay pa rin ng amoy. Pero pag yan, eh, sinindihan mo, lalong lalabas yung aroma niya, yung scent niya, yung amoy niya. So, hindi pa alam ng Panginoon itong mga ganito ngayong ginagawa natin sa mga ilaw na ito, na hindi lang sila nagbibigay liwanag, kundi talagang may ginagawa para lang sa dekorasyon. Kung siguro kandila, ikaw ay kandila at ikaw ay pandekorasyon lamang, parang siguro kung ako yung kandila, parang hindi ako masaya. Kasi nagawa ko bilang kandila, hindi para pangdekorasyon, kundi para magbigay liwanag. Kaya ang pinakapapel talaga ng kandila ay magbigay liwanag. Yung dekorasyon, eh, siguro ano na lang yan, add-ons na lang, kumbaga, sa kanyang gawain bilang kandila. Pati yung scented, no? Kung akong kandila, kahit wala akong ibibigay na amoy na mabango, okay lang. As long as na magbibigay ng liwanag. Pero kung may magandang amoy na i-emit sa aking liwanag, okay lang. Pero yung main purpose is to give light. At ito yung pinupunta ng Panginoon ngayon sa ating ebanghelyo. Ginamit na rin minsan, sinabi niya na tayo raw ay ilaw at asin ng mundo. At ito rin, kung tayo'y liwanag, hindi dapat nakatakip ang ating liwanag. At tulad ng mga kandila, hindi lang tayo pandekorasyon dito sa mundo. Hindi lang tayo for display only. Hindi tayo pwede rito sa mundo, eh, nagpapa-cute lang at nagsanting-santing tamu mu. Kundi dapat madiscover natin ang dahilan ng ating pagkalikha. Mayroon tayong, ika nga, mission, role to play in this world, no? Hindi lang yung pakita lang yung panlabas nating anyo, kundi yung kakayanan na binigay sa atin ng Panginoon, yung galing na ipinagkatiwala sa atin, yan ang inaasahan niyang yan, eh, mapakinabangan ng mundo. At sa pamamagitan niyan, doon tayo nakakapagbigay ng liwanag. Pero tulad po ng kandila, siguro, siyempre, pag maarte ka, ayaw mo nang madumihan, ayaw mo nang masira yung figure mo, yung itsura mo, mawala yung cuteness, at saka yung somethingness, no, yung something, yung kapugian. Pero like it or not, pag tayo'y nagtrabaho, pag tayo'y ginawa ang mga nararapat nating gawin, hindi pwedeng di tayo makaranas ng stress, pressure, na yun nga pong iba eh, gumagawa ng kabutihan eh, binabash pa eh. Na yung iba nga, tumutulong na lang eh, masama pang mga salita ang maririnig sa mga tinulungan. Kaya tulad tayo ng kandila, habang tayo'y nagbibigay liwanag, pwede tayong parang nauupos. Nauupos, nalulusaw. Whether na naubos ang ating energy sa paggawa, yung physical tiredness, o yung pwedeng emotional, spiritual, na dala ng pressure at stress na bunga ng ating mga pagharap dito sa ating mga obligasyon, responsibilidad, o misyon sa buhay. Kaya ito pong ating ebanghelyo, ito, actually, lalong mas angkop ito sa mga kabataan ngayon. Ano ba ako? Pa-cute-cute lang dito sa mundo? For dekorasyon lamang? O for a function, for a role? At ngayon nga pong pandemic, hindi tayo pwedeng santing-santing mu, ampong cute-cute mu. Kailangan kumilos tayo at gumalaw para makatulong sa isa't isa at mailigtas din natin ang isa't isa sa hirap at pasakit na bunga nitong pandemya. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa panating mga kahilingan, tayong lahat na hindi lang binayaan ng Panginoong Diyos ng magandang itsura sa panlabas, kundi ng mga kakayahan at galing para ito'y ating magamit sa paglilingkod at pagseserbisyo sa isa't isa. Idulog natin ngayon ang ating mga kahilingan, sasagot natin sa bawat panalangin, Ginu, gawan mong maslag a sulu ring bie mi, O Ginu. Ulitan tayo po. Gawan mong maslag a sulu ring bie mi, O Ginu. Pakamalan kung kapatad, para karing sablang mitagulaling king karelang bie king Dios, mananu na sanang kambe ning keyang grasya, parati lang mayakit tapang king karelang pangaku, ipanalangin ta king Ginu. Gawan mong maslag a sulu ring bie mi, O Ginu. Para king kapayapan busal ding sablang bansa, ban mapawi ing sablang kagutgutan, at ding sablang balayan mabiasa lang sumuyung malaya king Dios, at sumaup king metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Gawan mong maslag a sulu ring bie mi, O Ginu. Para karing matua na at magdusa king pamagdili-dili, at karing miyayaliwang kapansanan, ipakit ta sana ing lugud ta karela, kapamilatan ning pamaningat ta karelang anting kapatad. Ipanalangin ta king Ginu. Gawan mong maslag a sulu ring bie mi, O Ginu. para kekatang makatipun ngeni keti, mabiasa ta sanang gumamit masalese karing miyayaliwang bage keting kasalukuyan a bie, ban maging saup lang painturu karing bage alang angga. Ipanalangin ta king Ginu. Gawan mung maslag a sulu ring bie mi, O Ginu. Ginu, dimdam mu ing manigapu nang panalangin ning kekang balayan a mamawad king ika mismu ing agyu mung aduan da. Agad la sanang tanggap pakibat a magmula king labis-labis mung kalam. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung mag-offer, lumapit tana pu king arap. Manalangin kayu, pakamalan kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, ning kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting ain ning kekang balayan, kabang parangalan ming pamaylasa at kamatayan ding kekang martir, di San Andres Kim Taegon, San Pablo Chang Hasang, at ding kayabe ra. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ding banal mung martir, San Andres Kim Taegon, San Pablo Chang Hasang, at ding kayabe ra. Tikian de ing alimbawa nang Kristo, at dinaun de ing karelang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan papasyag na ing kekang upaya a saslag king kaynan mi anting tau. Pipilian mu ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutura keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kayabe ring sablang koro ring anghel karing banua, Daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu. Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, la ing talasuyu mung i Among Marius, kambe nang Jose, Castor, at Nestor, at ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Mikakapatad tamu ngan pu, masia ta ngening pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Paligid mi, ing Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Itangan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipmun lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. Santa Rita ning Cascia. San Pio ning Pietrelcina. San Agustin. Patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, papanatilian ming mabunga karing pusu mi iting Eukaristia, at ing grasyang tinggap mi kaniting kapiestan ding kekang nuan a martir, San Andres Kim Taegon at San Pablo Chang Hasang, at ding kayabe ra, ipagdala ra ke sanang kaligtasan at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. So, paganaka po bukas, no, hapon po yung misa natin. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngening luguran ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw, marami pong salamat. Ginu, dakal a salamat, karing amanung pagbibie, mabiasa ke sa lepidake, karing balang taung mabibie, maging dalan ke sa ning kapayapan, balen mu pakayapan. Ingatan mu ke ngan at pasiknangan, at ing dapat mu yang gawan. Ginu, dakal a salamat, karing amanung pagbibie, mabiasa ke sa lepidake, karing balang taung mabibie, mabiasa ke sa lepidake, karing balang taung mabibie.